Is cuiinú a bheith ar bhlach mo bháthair. Chéad bliana bhís sa a buineachta dheomna. Is mé dríidir an chrúiscín deir an náil. Snéan réasúna fá go chófada na cíocha mé. Bhís am a feta na hauntasan. Cehar de féargum agus gachtainnicha I chur a choblaigh féin am a bhíal. Bhís mar bheith geach go chéinicha, máire gónal, cáit gónal, Eileen gónal agus nóra gónal, Pádraig gónal agus Tomás gónal. Snéad an tála bhí go nán. Bhí ar sothar fad mór le líon mi sé bheith a bháb, sa tlín a bhúntas dum a bheith a fetatara. Ní ra mór húlcha gilum sa ná mar bhfuil scúcha. Fernar a bhád a be maithid, teann téagra. Bhí mo bháthir in iad de pólín gorábach. Is go fáanta, úfar, bhún léigil. Ach le líon mi sé bheith a blachaice, ní ra an scováda in maina cíthe. Agus rodale, mé féin am gón seanna bhó agus dechar a hógant. Tá rééis an tail bhí sé tlcha breathaigh an rógur a báise am le leis, agus é túr téirigh dumsa. Is tócha gur bhólaigh ná bhíú leis mé gas dú. Bhí sa dul grúacht agus I mecht an féin feid bhhailm dul, a bhíoh feide mthrum sa rain ar ruach na mara. Cóta de glas na cléirchrum, capín na tálta. Cinál go máil, óh circe, búdime, búdéisc, bárnach agus mingáin. Búdi de gach ní ó aige agus ó halab. Tíg be cail ar bhaile marún, uachad an gnúcair. Is minic bhí nead circe an ádan na grám agus de sé an óhhainte. Bhí leba hocar sa chúineann agus chá leba a dóna tí. Bhí chá bhón, ábhaig, na cearcha agus a go dóhhaistíg agus asol, agus a méidse gon féin. Bhí cúlan tí le muintir, sé sin, bhí a goras ó huig, agus doras na codaile go léad ó yes. Bhí tí eile os agad amach agus a goras linn. Bhí chwachtan dá hiig I caint lena chéile gach lá. Bhí benantí sin gach eile nómat isteach agus amach chúine, agus anna bhíc a bhí chrodéicin de bhar na drusaige. En I seoir beag gliboch buimi yes gan tirtabehí, scialach bahánach. Is minic a deidir sí le a bháthid ná tócha chéan gán seanna bhóa, agus stóchan ar a gán riamh I bóithtína na óg burhuailithe ná I féin. Is geirigh go rás I gascail go má, agus go raibh an cóta glas ag fáil geardam. Mé mléanta na tuiscina an uair seo. Is geirigh go rás ag dul an ahantas ar an tenacha leach, agus rás ag túr gachra seide. Bhíocht dáman rá hí gach dánach an ádigna, agus an chráin fáirteach ag maithir ar siú. Déireach benantí móhan san lem bháthid, fácad a cóta gwasaid, nó go méid org monáda. Nach maithatá sé I fás bailó iad. Agus cléhéide de dhearagán úr héan na bolgacha. Ó gún chuoin seochas mahar. Fó sé san lánsa. Ó fróiste fiún trá seochas ma bháthar. Idir a réan taltinach lena chéile, ní raibh an galóra a bhíonar a heilecha go gatar maide húrta chuid bhacha. Chuir idir fuatha a moháin bocht I dul I le sealgadicht na farige, agus bhí pí a talúnacha, agus iad a réan go dtíon bhachan ar íocht a bhaintes muid agus talamh. Ní ra bhéan asal san leán an Thomson ach cléhan a rón gach fid agus mnáha, sé sin éon bhean nar fetan ó rógaide ar bhealthe a gorta na ábid. Sealgad úntacha be maithid agus an arabide. Séir cóthe agus captaín báide bethe, agus fat clisteach an gach nó. Is mó gnó a ginach sé a rion eile, mar ná raibhann a bhar bhór san ámúd ach mar a bheith scatásoch ar fáic. Anna bblion éis go ben blianse, agus an cóta gwasarumsa. As gan mé róhéir a bhreachúla húta bhlach mo bháthar. Dallum gur cheartum a bheith siúlpríochta na cíocha fós. Is dóchan nach móna bliana bhís fáciad an uairsa. Bhí maithid dó I gcéas go chun bhadansa. Bhí cruach bhreá múnacha isteach sa bblion, agus tuaise chugur a fí fad gutithe ó an éar mission. Dúirt sé le a bháthar sa réicine a dhéanamh chuid an bhúin a húta bhaile, go raibh an lá breá. Bhfuil sí ag clíomhar a drám, agus bhí sé cléomhanna sa bhailice sa bhúscail an peta a sa thuain. Bégan am a bháthar stéanad an bhúin agus cuasa a hút an feta bhí tar éis múscailte sa choga. Cuireach an cóta gwasarum, tu go gráin seo léna hidum, agus ná becheatum bheith sásta ní rás. Chuir mo bháthar an clíomh bheras chun túr féngan ó go ríist. Ach bhí sig feidir na díag, agus bégan de mé scríle náinach lé, leis an sóplógáin siúil a bhí gom. Ní ráda bhís an tom bhuiid is corra, agus bégan de mé bhór isteach an clíomh, agus mé hút lé a gnin chnic.
chur sí cúpla mlaachta a dhéag, rud ná lochtaide. Bfuil lín sin clíomh den bhúin bhacha siúm a bheith bogalum síos le fánaigh, ach búgúigh teach me ná ag dul. Chur sí barna coise fum, agus thógó halbh me, agus chuid achar breá bhaile me agus dúirt, begáin rií ná ran ar a bhirt, mar a breátá an lá waite hiútarm. Begin du me hút léir a blacha bhaile, agus an chiad chóláin agus a bhí sí riamh. Cha sí stechar an óláir me, agus dúirt le máile me chur steach fé bhí al léve, agus liginn tú mlechtant nó bás a gáil. Tá bhéad na crosaigines, og sí fi hiic líomh bhúna le an lásan. Ní an chruach bhór bhúna ag baile faoi ránach agus cúi bíla éisc ag maithir an teachtansan. Blian gátar ben blian a bhfuil lung na híle buie ag goladach sa ta bhfuid an lean. Dínach min rab den lung agus dimig an íle in an lúmpaí ar snáb ar fuid na mara. Íle goir a behí, agus is suarach a bheith ag duna bochta nar bheith fécha le facha de bhín bhánaige, ní a min bhíon. Bhí gád a cósta nún chuoin an uirsa agus gnódó a bheann, mar bhíoch lung agur a dír go tiúb, dus can churmach a bheith éinglésan a lechan na domána ach seolta. Chostan a fyrir gorma, snéad me bhí chur a sa cheantar, go raibh an lung bháitis an leansa, agus fiscad a bhí ínte, ní raibh chola lena íhara a thur a histeach a chaum, mar bhí bád ganta go féin gan áras, go dearas agus iad féin go dehólach. Chlépadar sun an cruig na leánig, déirigh na helpna a chur a bíl in áitna ar a sé gomas catna madra dó go díad. Tar éis an tail, banna daoine go ma an bhíon sin san leán, da ásaigh na firgorma in íhol. Hóda chud bhórda a tras na bháin dangin, agus i dhéodar hawla a chíthe, cé gur thug na firgorma cionna gísú le leiste. Tháinig an bád isteach lácha agus níor bhínteach cearar. Bhí bád an leáin take díadach rompa agus sé elp bhuarínte. Thóg na firgorda isteach na mád féin gan bhíliad agus iad a bhí go sásta. Bhí óig bheanna de gagla agus do cá mór chuthaigh sír. Bhuaig isteach go bád a hahar, agus níor bheanna firgorma feic nó go raibh an stocáin chur a síos tíad a mádice agus an airige bhuar tí níos. Beomach na firgorma, beomach na helpna den íle bhí ar snáb ríist, a bháil na man á ríistiad. Chafid an rí a mád a harca níos agus paiste stáine chuide, agus nóir a fuirdar deisi hí chuirdar a gá láibh ar in díige bhaile. Is dóilm nach mór an trasóireachta a thugad ar san amach feidir bhíonna patíirsú. Tamil na dhéagsa bhí firsach nuk, agus chuci dar cuire tití síos a glúdach. Bhuidir síos a tíáide chun í hút leua, ach súlaíochan dar thug duine muid sé báta práis fí chablici, bhoga agus bhain, bhí chéad a truthir feidir. Bhíon glúdach láin den sórsan idir frás agus ú. Neadar éine cad a hábháil an bheirt an sórsa mianaig, mar is a glúdachsa a brise chun lung agus bhí clecha chun móra is tí san áid fósta. Láin na boltaí luchfrasa. Drobh líonta behéad, agus mar a mechan lung sa bhóla ní bheachta na beún a déireach na seandaine. Chóisinn si go má an choleachbíag do seará go minic gur bhéidí a chur mes na mochtánaí. Bhaid go má cúpla blion dá deasca gur bhín ceantar wasmóigh siolagur agus gauntar an nóhain ag brethara. Mar thugach maithir a bhaile bacha leis bhálta na boltaí seo, níor bhéadlumsa ceannacha a chur na heasamh. An láchaach an brísterum chalis me bheud nach mór. Níor a bhéin stada gom le díanamh ach mar meach i cleán cú. Ceapas tá gágum faicigíthe agus níorginnis, ach ag gruthe mach agus isteach an nún agus an áú. Bhíocht a nécinn de feidir me dhéag. Se, trusta áthugus gníon tinne, díach mo bháthirm agus chuig sí an bíiste gwas fluchtbáite. Tanam gléige war se, cad a lucht a bhríise. Bíoch gegur bheith a bhúna gine seo. Dút légur bheith, agus go núcht le nóra na clapií escríadum agus ná gin. Stocha bhí sin an chiad bhríag a dúr riamh, mar ná núcht le nóra bhochtaie, gegur go bháid anna bhúr dáilde ná gin siéie. Is mór an trúa an taobhíon áglair san éagóid, ach féach go lua a ceapach an rócaireachtumsa. Ghabh maithir chun an bhríiste ríist, mar a sé gin ar dúise, agus thocraigh go cliste. Go raibh sé rúna chun gnótha as san amach gan éondua. 8 mbliana dúirt mo bháthir a bhíos an lásan. Bhar na bháireacht beolúm ar fuid an bhaile,
agus tOileánach ó higatí. Nó sé sin na bhíon uairsinún nar a bheith bónúnú clonú ar gasún dul an gachtíigh. Bheith pingin agus gáfingin lecr a fóca an gachtíigh. Hechtún bhí tí skilne sa fóca chás. Do ma heidir thugus iad, hungar vesad am bháthar náide mar a sís mú a fuair am gua. Ach tus ma heidir bheith ólan tobac bhí na pingin í rúnach ige. Ní ráda go raibh tóin bhíiste gháis bristigum agus me léna tíir. Dúirt má bháthar gach sí peiste chuid sa leich sí a choha. Gin leis agus dógaidirm, thuirta agus gan é bhí sé rís go lua, nó go meach strá méid an tlait le fáiligum. Fuair is huathe sláán meidine. Bhí an láán a bheasan ó mar raibh óh circi hiaragum, agus péad a lehí gom leo, práta íos tócha. Ní cha has an méid sin gan is an chaleach bhí áidiris. Ach bhí a cainti a harúa na dheachnig sí go sa dó grúacht agus an alamólacht. A gráigil a dús sí, teannig leis, déanana sun ferm má fós. Ní raibh sí fíor sa bhéid sin leis, mar ní dúirt éine ó hin go raibh gailgum le hoscar. Is bhaithe le féin a bhíor sí cránán an nuas an chait, mar a thugach maithe gach sóir seige chun an tí leis, ach ní a ferna cailí ilte chun na níise. Tútá í cnic agus gurta bethe. Le sin bhfuilach léimsúiniseach de híal le ná digna. Bhí sig léimas má chortpa an óhár an uairse, mórtasar, má bhíiste gwas fáisci his uasarum, má bhóla gháin go smig, agus pédan a raibh cís cás nó cathúid an tomsan de loa is rumsan ar a piúchta. I mí ladar a scaoileach na trábáine mé agus máid an éachlam. Gáil an ráidum bhí sig gruthes má chorp. Súla achint dar thug máide. Nig sí an gobanás an ráidan na mo mara agus níos stadaldar go dtí gur handras á gine amach bhólag na tráha. Seolta mór an ádacha agus iad chód lúid ag héile agus a bheith ní ascaile. Nig máide go minic roimh sin ina gceann agus a gceanniad ach ní eacha sí riamh an rábhúrsa. Cheap sí go dtí sé stechar a dráig agus tháinig agha ide. Chur sí misir a drám agus bhaine mun tí amach. Le lín sin a bheith bailile dóga a bháthir go raibh na báid ag techt agus raibh cuidecha ag techt tímpáin na mo mara de dhéad chur stechar a dráig. Tí báid mhuar a saine a bhís an lán nuair sin agus 6 cín nó chaín. Bhí gach ceann den bhéid san bád láileach. Báid an leáin de dhéad chuir a dráig agus muinte gún chaoin ag meaga fuha gan chorasta. Bhí gheide, bhaid ceann suas a dráig trim gháin. Heilig ferma héigin a chud fóga, agus nuair a fuair an chuideile blána fóla as go bráile fé dhéana fóla suas trim gháin a dráig. Nuair a chnig báid gún chaoin an sevidas trimistí, agus bóch na trá ag tarach a chud fóla. Bhí óisteachad chun lána mád a thút le bhailecha ach níle go chun drámistí ceann leocha. Ní ráada go raibh fuile riínón, ó mai agus a bhíon na mucha. Go chud na heánig tí a dráig amachchiad geara gortathe. Bhí an bhád a bháin óún chaoin nach chuir cosná lábhleo. Ug muintir an leáin an bhucha beara bhí an dráidóibh sun agus chuoin na sébáide le bhaile gan an mhaise agus chuide chun ar a bhábaltaid. Obair an dain a bhí iad a thúta bhaile. Iad a chuide sagan agus beagán leis go bhíara mar san ámúd is fada go bhfuil fá ceannacha i bhuchtíí. Bhí ag maithir dearag lena chud fóca féin agus é fuil na muc, ach níor chuig sé maithine mar bhís cabanta an uairse. Bhí na maga féin teanachaileach na hagach sí agus clíomhúir na mucha hiar i gidirne, agus go gáileat gur machas ceann na mucha a haine sí féin agus sin clíomh. Bhí sí chomháin san dil. Ach bhí céim sé dúna taichiche, mar is beag na armhaidimh sí captaín báide gún chaoin le buile de chuasad. Ní a bhaspa mi ceóga lágus blianara tar éis an ghaúd, agus ní bheith ná gáibhlíonn mar a mechar bhuiinleocha de réalta an gachát pasmó a ródar. Tháinig lá an a bhreha, lá dónaige bethe. Thugrad éigin bád mór a gún chaoinisteach. Ní a bheith chur amachar na bhógan uair sin ná is fada ní go raibh. Bheith rís an bád an cagha dúirt na daoine go raibh benúas a bhainte agus bí benna í ná an bháiste scoile. Chus an scéil sin domsa ní chur sé puoin siltarum. Mar snéan tám díideach a vísatas nuair bheith go meachtaigh slátaíochtum féin ó ráig cnúg. As gan énig feidir me dhéag an uairsem, mar vísa mich lehéidir féidir, dar leo. Slát bheag gom agus dóan ceangant in na báir. Bhíoch fihead an án buinte amachchas puil i gach gasúnagin. Sé lig na bhathach, ach bhíoch petaí fuilinagin agus bhíoch na donáin an áisiúldóibh. Se,
Déalúin tar éis bíana maidna bheith caite, ní fear an bhíiste ghais le fáil. Cuideach máide machar a thuirisc, a thug sí cúntas chun máthar grósaí cuarach don áin, agus Berta Náchlam, Seán Mharaíad agus Michael Feig. Bí chu gáinmh leis, agus go manam sig dí máileach má leonaín te gan istum as siise. Hána go dí mo golaí, agus mo don áinde. Nú chuas deach ní rós chá mórtaiseach agus bhíon gáintanta le. Rahas an líon dianta ag mo bháhardum, agus ruda le. Bhíon chailechín bhíochda is stígróm chun go meach sí fiochan tíir mór dála gheoin, mar bhíon siad mag go bháidir fuair an tomse, ach bhí mo bháthar roi líte. Mar hain na chalíní bhaile oscail bhí mo bháthir chur ceistúra, a den sót mo náí, mo cáanta nó máthe. Dúr gachtainna chu go bhean bheá mo cáantaí, nar thug sí buile ná strá méadóibh. Sné nuair a chud mo bháthir an scéal na mo bháthir. Bhíoch an tehair seo, ag meachtar he láí ó bhaidan agus é gúnú tal bhir a chin sí sa bóhaicint ag sláthar éis dá góia. Ach bí chésa í móchail a bheith óbhaid maidin agus bheith an éireach libh suas le cúnmh déa a siise. Béidir is a cáhait, go meach an cleascían dianta ar maidin ag leat ónúair nach chuir sé an aghaid. Bhíon ceann ba chabanta den référachaí, gus bolúar a cinna gumsaide. Ó, be sé seo na bhuachail maith máileach a cháit. Bhíon gachtas nó lag as mo bháid. Bhí me go síochrách lena chéile nó gur bhéim se cholatón. Iad sunnaigh tráchtar na scoil agus út aonsinta mo bháid an aine bhíad an bháis deas. A chuidíomh an aine mo hút leo, nó go chuadar chun cocaíochta lena chéile, sa tlí méid seogi bhí go sunrumsa a sachna hí, gribh sé gom ar an tomsa. Bhí geide ug máir an aine le, nean sní gunachú. Aine chrosta ar le héide behí leis. Mar le chuadar le héad aine riamh san lánsa. Bíogachtainna prapáil chun nó choga. An bhaidansa bhí gachtainna chun bheithna fós féin, mar bhí an bí ólamh cúsach much, mar na dhéanann tráig le hadara. Bhí pádaí an uair seo a gríníoch go maith. Bhí an darad in den álba hinne, ach bhí máir a ribhe. Bhí maithir is láthar tíadáin agus chráin ar fuidir tíad a féin agus tá fádaí. Bhí máir a leis le bheith an éanach leo agus mo bháthir. Lá ráta bethe agus aimsir femannaí dí a bhaint chun leasathe. Bhí cáit le bheith mar bhaintí, élín agus nóra agus mise chun scoile, sin mar bhí mar socar nó ruire sa lásan. Chur cámpráta í bhí berithe agus íasc agus brean baine leo. Fram sámar siar lán áil móga, cían agus óg. Réir trácht ar téie, ní a bhéine an lán sa domsa ach na gríomh citeó ná bhad na gíag. An éag séite, beomachloch na trá, beomachloch na scoile. Cáit is tíg agus íga seanna chlíanum. Bhí mo cáanta scoile má se bhuachail, is mo bháthil lumsa, agus níráach sí éon smúgan mar róin leis an iadach. Déim líana bhí an ghása i dóir scoildum a dút mo bháthil, tímpon na bliana 8 agus 6. Ar góga seachtum go tíg na scoile, bhís go hana múil agus go cruaig agus mé láhí nóra. Cheap nóra bhacht go níanann seoide ach ní rínas. Bhíon bháisteás ag beag an díis, agus hín sí úl breachúm agus bhí únarum, nuair a chuas isteach ná faca éonúil i ggéine le. Ach ní raibh sí an úl a thút gach cháúin, ag a ceapas an uairse go raibh. Úl sealmhathe be hééis seo, le tút a gascáirinn chiad lá, agus bé seo an chiad lágamsa agus an réasún go bhfuile sé. Níor bhór an airí rata gine sa stíg, nó go raibh múl meltigum, agus níor bhór an aimsir a chachas a dhéanasan, mar bhíon bhfuil an meltigum athagum an uair sin, rud ná fuil nufagum le rális. Ní rá agus cílas an raibh go bhí mo thuúile mór hímpel tíí, nó leabhid agus páipéir thug agus a bhus ina multbeaga. Cuardú bheith crocha leis an bhagón, agus marcan na bána brecaid mar bheith ís dianta le cailc. Úntas na giile bhí am bhór go é an bána bhí seo, nó go bhecha máisteás a ghuachan na cailíní bhóchan an chádaibh. Cipín an lábhaice ag tá spáinta marcan na sa dóibh, agus tíocht dom go raibh sóirtaigh an ráid mééis chaintice á lótleán. Dúchas petsvici a bhí an eiciúm a stóil. Sé seán petsvici chéanana atá na riúin inniuh agus le fada, agus cogarda, go an sóir lééis chainte bhí siú i máisteása. Manam an díal ná fedar a sin, ach go dólam ná teag fronsa go deoha. Epas gur bheith an tocras a chuir chun báis a scoilme a chun baist na hóla bhí, mar ná ráadar fad go láir máisteáas,
playtime siise. Bhuine focusa lehas mahúla, mar nada cadén sór bríomhí leis. Chnúg láideach an ramisci bhístíigh ag preban na seasamh agus ag bua amach an doras. Bégan an óra brethe láimharumsa sa gur bhogus an stóil, bhain gachta nigain a hiig féin amach. Bhí doran práta í fuair vedithe róine, bhuailech cois na tíniad, iesca gunn leo, gaud bhuí agus is iesc anna bhilisiad. Bhí ma bháthir agus grís cín bán na chun ráiche, mar bhí a take an ráig fad a bhí mar na scoil. Bhí na bán ag rósta céad in duine, ceannach a chúnice mar a bheith ceart na sicíní. Ní mór an chainte bhí ciúr a gunne a dhéanamh, ach ag melt gach sóta cosá sír, nó go rámid a muile a bheitsásta. Sné nóid a chur ma bháthir caintarumsa a d na scoile, mar bhí agóide go dachtach an jaamatíl me mar bhenig fregart. Seaha máis a bhuachail, nach beabh ar scoil siise. Chuna sa hain an bhean ósa leat. Bhuide an túl mua grúie thug siad as an óra. Ní rás beocht an óra ná lígdum féin í a dagart, an bhuiris an máis. Bhuiris a bham, agus bhain tí seo smutas agus éilín smutile. Ach bhíon túl an a bhúr, bhí a róhain ann ná níag as éilín. Seo le bhríiste chríe as a mamlin. Bugum a tamile ar scoil agus bhí chríon acilum féin ar an stól, agus bevdá sochma an babcair garsúne agus lean sé dó. Cóís a besin. Bhíoh sé ag síne a bhéide go minic chun garsúneile a bhíoh prosta. Duine chuig scriachaig, bheart eile dólách i gháilda chéile, smúg mór buí ar sile nuas ar rónbarcla eile hawl agus a bhús. Níor bhailis ar nuí na rairse, agus bhíoh sé gónaí a spáintumsa. Bhíoch, an méanach a bhíon ginte as a óige in inne go gnáthach leis gan Canúint leis. Bhín nó ag an ria. Níor bhailis na raibh cuathachas lacha a dhéiscin te scoil a dú sé óige, agus a líad me a chuideach an chudeile go léadúnta. Níor bhóna, mar sin, nu a raibh na húdar timppel, agus gur bhaile anim an ria bheits a bhlascaiad, gur gine dromach an téhí ábalta chun an anim sin a bhlacha agus a úmpar. Níor bhadalum an lá fógus ar scoil, agus bólúalum nuid a dúirt an máisteás, hóm ná, a bhaile níos. Bhaid chuide chuig an aimsa doras le feic chun bóthir. Craunta a chiste a bhí róine agus buin bainilis. Bhíoh iasc le hanam na marmh a gcóna í bedithe, ach bhíoh cógan leis go minic. Mar bhíoh pádraig agus éidir tilige le maithid an uairsa, agus raise agus fúrse sa bhánagain. Tiniúntach, anlan ar nóhan chun gach sór bíg a hagat trasnarin ach loga sír go foiar úl. An draig bháin an sunlinn an chuile an gá. A máideach, bhí an scoil a gúr mar fad, mar bhí rátan na femanna i mithe. Nó go chuideadigh nó ar ma bháthir agus batlim sun. Ru sí an áthum agus rug sí a láimharum. Chrom chuideadigh agus thug pógdam. Bhí a bhuachal maithanis ar siise, nó go duchad sa bhaile. Túirt sa míl seáine an aigen chuút. Dín rud ar bháire agus ar cháhairt agus téad a choga ina deunta. Chromas ar gáil, ach níl lenas róadais. Bhuilas amach an scoile in annach le óra agus éilín. Dan máire agus cáit a bhéil an tíe, tuis má bháthir a bhéh dólas baile. Ar gálas teachúin bhí an ramasce fadastíg, cenar am a fátíí féin take i fóas an té bounsalum. Bhí leabhar bheaga a dúirt amach an lása. Chládómh agus rudaí stóin séara a go raid agus an sean rudaí á leat. Rudaí móra eile hawlas a bhus ar crochaid a bhaga. Bhí mo húil ar gach ceannacha. Bhí brethe núdianta a gach ní a cosagum bhfuil an rí isteach agus ba dhealdume. Bhí a hlí féin rivis agus bhuineach í an acilum, agus ar an tlí a bhecha i peiceáile dear go bheith an acilum, higus gur a bheith idir de dhéanana rom agus a bhí go muid. Tá am déanach a sé an lumsa a gogur. Inis a tháinig a bhór mhóristeach as a miisilis. Bhgáile a raibh 3 bliana íse ge rumsa, tuis cin fuad a fónta a bheith faie, ach ní raibh ach tí ráthe. Sméad an bháis deasarin rí an chláir dubh. Tás páintí dúna letracha a bhí ar séanhuiide. Íon an lása agus ar bhí an lástíg agus sin chun dul a bhaile dúirt sílinn gan teach go luan. Bana bhaile chuid bhachacha an rás an dáil, ach ní chu sé sceiti míní mór a rumsa mar dálam techt.
Is tócha nach le dúil sa lena ach gur bhealum bheith neice mo fátaí sé sin an rí. Ní raibh mo bháthar le teachtó na on go Domhnach, agus cheap máire agus cáit ná raine nainach le chola bán ná dearag. Agus bhíidir i bríadaireach lum, agus a dul chun tláthínteachta lum sa raibh óm colata chugiún. Hitte som a bheig lún mahar, agus dúirt san leo mé a thuirt a chola leo, agus bhí san dianta an róhíad. Sé an choleach a lúisi gur maidin me agus an tadraún. Tuisc nach chuis cóna hí a móra, hí gachtainnicha am chórum. Ní rás can tre hága ó gachtainnicha. Ní rás am igluguria chomóra sa cheapad dum dan nó. Hí na fiacla nísigum agus mé ábata gachní a bheltleo. Agus mé sa tlí na cheapa ine dum a bheith san níise bhí gum. Córa le sin gur stop an choleach bhí ádaris ó bheith ag rá feclum. Cha sí wathe an pata agus an gaun seanna bhóa, agus ó dí mar seo a deireach sí le a bháthir i mar héirsa. Thum go dúireach duine an leabhar an bhóa le hí féin go raibh sí chuig a blian. Lá dána go tháinig mo bháthir a bhaile ó baile mór. Bhí mála bán agus mála garbhaice. Bhí a lán rudaí únta ach ní a bhaise de héana de hiúce ina measc, ná éonchar a machara san ámúd. Mé héin a thug mála bán a bhailelum, agus ní a bheaglum dúlacha. Ché gur baccha sí chun na galíní ba bhóhíón, agus bhí choleach lia rómastíg, chun go meach scialtanú ó bhean an daininice. Capín a raibh gá aircuid a thug sí a mechar dúis, agus bhla mai cheanna, dar muide, is maithid. Tá se na fólín diantút, agus chrámar a bheistíg ar scattíl gáidí. Béir go meach postéig cin fósaige ar siise. Tá sé óg, agus rud le fálam lena lín, agus cimádach sé an scoil nó go bucha sé a megínte. Is maithis cuínlam fós an chainsan, mar dahraig ainiise an tail an potsan. Bhí úla agus míl seáin agus cácaír. Bhuilíní, do bachan mahar, féidir bróchan pádraig, iadí bánachan na nínacha agus a heilerodaí leis. Bhuilim dan lí a blasad o gachsort, mar rod grána ar a miangan sa buint le a behí. Is scoilann sum gachláisin ach pádraig, a bhí mór gruí agus é seachtaíocht le maithid. Ní bhór an tachar a chamáide leis ar scoil, mar bhí sin na ben san amsa. Bhí cehargan i dhéanamh go maith, sin féin i búna chéile. An gása tar éis sin ligan amach ó scoil a lár ó laia. Chuicin mir a raibh de roiine de meile ar bhar an chala, agus bhí úntas ar an máisteás agus a roiine fad cad a bhí ar siú. Thug garsún súil idir é agus ceannis léie agus díoch sé gír. A bhuide, díoch na báid a gort na scríbe agus na farige ar sisin. Tugach suas na báid, na fic fiéine dar a bhúnta go deo ríist. Bhí bád an leáin ceangalte as bád na reice agus í átarach agus an narige gháil wasú astóibh. Ruise ar an chala féigeide, hí an tíide leo agus cáilhúraice a thuairdóibh. Bád mór gruí a bheith bád na reice, an captainínte agus bert eile ar. Agus coránach timp a séidir de bbliana agus Canúint an dé. Tógach amach as a mád i an dagobh agus díag gan bhíl. Tá sé cura a riine chu sleáin, sé sin mar a chu sleán fíaris fortéir bfuil bhí sé gceannas. Níor féidir le cóch na háitir fad an bád reice hábháil, agus thugann muid mhuar le ríistí. Bhí maithirínte agus mar chaptaín féin ide. Alex anam a chaptaín, ferm mór gruí. Tá naim se beo fógus sa bhascaiad, agus beige hileachas. Mar as có íst an bhád mór ána rugach san leáin an bblion sin. Fuidir fáchtas a siad a hábháil, agus a chuide có a thugós díochtdóibh díoch go maithead. Trusc a thug maithead eiste, ní fada ó scarsílinn. Bhí muide fuair máide ina scafara le bhean achmhaine chun uairsam, agus tristúr eile bheann, bheart tíidir ar chorútha amach i ddíige gin eile. Sé an tíise chu bear bhí san leán an uairsin ná pedí bhhartaí. Bhí degín do bha bainige ar feige bhad. Ach ní achas a riamh an méid san bathaige, mar bhí bert bhach leis pósta i ddithe mó agus chud an dámh do chuige dóibh agus ba gan áras. Ach chucín a bhí an uairseige agus amach go bóige ina thonnta stíg gan pósa fós, Martín óg. So cléoch cleannas idir bháide agus bhátíín.
mar ben de ólas chun gnótha agus ábaltar é dhéanamh a bhí utha, agus bí sin máide gan bhíag, agus níor thuna é bheith mar de fúr a gumsa. Níl ghair gích éanaigad maithid, mar bhí isa chun arabh séún. Séhar má a dhéanadar sinna má suas is saoil na raibh rómha. Bhí mátaín a ahéid agus a bháid sa tí an uairse, cearar máide, nu de fósadar. Bliana bhaid mátaín tar éis pósta, agus bégan am de fúr máide casa bhaile ar a muintear féin a ríist. Mar chuid de háda bhátaín is deachadíon bheirtéasta gan fánar a faice thuirta bhean bhátaín ce go raibh leanamh mic ina dhéag. Dag máide an leanamh a gine agus bhain si amach Merice. 3 bliana thug sí hawl. Nuair a chas sí, chur sí chun líad agus bhain si amach chud a nahar don bhac. Níor bhada na dhéise go buocha bhaile ar máisteás sa scoile, am na hinide, chun pósta. Dag son an scoil dúnta ar feith tamil, nó gur tháinig srangaide de bháistid go bád gabh. Ní raibh sé ráith neasta leis an ramis scoádaí bhí ribis. Níor haithinte leis an bátaí bhí gumsa, sé sin an rí, bhí cuma íanid. Deirich an rí lumsa i gogur, gur an rúise a tháinise. Pus móraid, bolag húile, sleann buí strana eacloch. Tar an uasa sa rón mar bheith meigil gabhid. Ní an torsan bolba vesada mar bhí finnichtán agus é cúdach na cuda a bhí an húma. Fós an máisteás is ráidhhaile a broisin ar téirigh. Gabhdúmh a ben fear, agus bhíon sagad próiste buachta is tócha. Fuair sí scoile na Malison agus chaisí a saoán nó gur raibh pinsin as an scoilice, agus pinsin as a híis. Táil an gabh as a chéad agus pinsin as a híis. Bhí airigad an óhannacha ach táid san uig le cúpla bliain. Sin crí an chiadmhúnteoir scoile a tháinig go dtíon wascaiad. Níor bhada go raibh fad a dhéanamh féar a bád i garsún agus gáidí géirseach agus a bhí ceua pant lóg go mór a gríad ó dtíon scoil san ómpúd. Dahin ro bád go má na féadach sé an bhealta dhéanamh na measc agus ní thug sé gnecht TV dag an sunsin. Chaham mo gráin seáil bígdum maidan an gléisadum, bhí súla bhus agus súil thugam. Chaibh mo báid an doras isteach agus bíraíaran na lámhice, smut do raib báid. Níor hiig sí agus chráma bheith i gcórag rud é cinile, agus a gcórag gorté is mála thug sí léie. Bhí is féinnig feidir fé mar a bheith catar loch, mar higas gur fuadar trá a bhí fuhe. Se ar siise, ó bhfuil éanagah a bhailistón tráig ó tá an lága breá. Is nós atá réamhán dul an tráig agus ón an dráig a bheith ínin chiasta i gach duine a bheith an na chumas. A bhuiide bham bet san éanach leat as a mise. Ig tabó mód, céannach am a róhain a bhíte gom. Ní le bhacort ach mo chríthú i do róhain, fanad sa leat ar siise. Raid sa leisiún as é lín, ní le bhacaribh ar siise, mar gin an saol go maithar a bheith an scoile bheith dúnta. Bhí maithir agus pedí i gróir sórt, cáite mun an tí, máide háls na stáit, ach bhí an éanán a chúram cháit an uairse, agus tá ógan mo bháid ide, gan é thuút a chomána léarthóid nó scristeach sí héin a bhaile. Bhuiile muid amachcha doras, thug muid an naid chun na tráha, agus má bhí éananig an máta trí is mise. Bhí naid sin scótarm chun a bheith lapadáil sa táile le mar bhrístú chas. Chrisin na tráúin ní a bhéon stoáin ná raibh leanamh, ben agus páiste, i cnús a bhárnach agus meáin agus gatsóirt a bhuailach leo. Bhí tráid mhuar rátam, agus bhí leán ghaistíir a dúgann siad a leán bannaid, agus níor bhéidir dohhaid ach léanach ráig, agus bhíoh bárnig agus cnúsach an a hefileón tuis gan an piucha a bheith éidir. Bhí gáilín daon á dhéilt ón áit istíg, ach níor mhuar an tuisce a bhíonn an uairse. Níor bhada go bhecham a bháthid, i cruineála go déadaigh lena chéile, agus á haracha níor idir a gá cois. Ní raibh náide rumsa, cos agus colpaí a bháthar a bheith le fiscinnta an saoil, mar ná chear nóg ná alpachánaí, ach feinge fiún léigil ó bhathas go sáil. Is olum, ná chuigin chud bhódaím léie, achas tócha go ginn sé dochardum a bheith mar bhán seanna bhóa, mar bhíon chuile don náil go hálainn. Bhí súlin na déagum, bhíochan chu an fódar a bhí fuathe. Ach chuig sí láideach an am ná bhí neice le chud dóilin leáin. Deagar ceathairí go tapaig. An choleach bhí alda is,
de fór maithil a bhí pósta ag fear ar a Ciarraí mar animid. Se bháin agus ventrí. Huigin tuisce thar glúnire, a chánig scoutiad a go leach agus in maintín a thugad dúpla an áde. Bu bhahan bhaise ó ventrí, chur sí crúca i maintín agus thugad an ádiad. Thúrach aon duine an leabhar gur an bhó go bháin a bhí an choleach agus maintín. Cóignéie, cóigirde agus cóimeacht, as gur bhna naherdóibh chó má. Bhís féinnig posíl ghuiil a d bhan aidir bhí me bháid as raich. Is ó go bhíoch nórad am gríosach na ggénta, ach bhí chailín i costéanada. Bhíoch nóra gcónaí sa bhlacharum, agus sinna raon anna bhí chéatach lena chéile. Ach higgis, go an fábhí lei sin, bhfuil a hánach an cín líochta. Bhíoch an choleach leis a chur a discintum, mar nar bheall le ar baidir go minic gon ná an timris. Bhí an óra cúig bliana in na petarómsa. Ní a bhéon túlumsa go an tomar bhfuil schútha, agus nóir a chuicid ar mise go deach nóra as petaíocht, agus bin éon fá, nar am an gradam ag nóradum seachas an chudeile. Ní roiada go scead ben hawl agus a bhus, raibh an ggólín línta na maná a bhíar in leán agus nar duine go le fiscint. Beola gach duine i teachta réach an ggólín, ach bhí suas le hir de firdisceún an uairse, agus néan uair díireach a bhíidir teachna á réach agus na málaí lán i gach beannacha. Bégan dó fnecht mar a raibh go. Dúirt a raibh timppel gur bheith a stáitse go maidina. Bhís gan bheis ar chuisint sundum. Beola chuid na Ciarraí a bhí sa tráig, i tú tuaisir an mhainte a bhís na gúirt, go raibh lána na maná a bhí lán ban. Thug na féad an aigid a dráig, achas é dig a thug maithid aig ag tíal ag réimiide, mar chóga sé go lena le héad a tu goch maná hanas. Ní raibh sé ráda an táma bhecha chúma agus réimiide bhóganige ar a fithe trigiún. Chuidir a djoe chun doch tras an ggólín, ach bhí sé róthóm chun é a chur san áid cheat. Bégan do maithir bocht dul an tnáb, agus bréthir ceann an déimiide agus é chuir martís sa chloch. Is ima bháid in chiad bhean a chuid trasna din déimiide agus ventrí. Hána go rábach agus chuig in túr ina néigis. Bhí bertir héamh agus duine héhile, agus tuis gan é bheith cóthram dúmpa gin déimiide agus buailech síos an fáúid. Bhís féin go héireach na bhí ma bháthide gom, agus méid sin im gúnlan na gréine. Ach níor bhada bhí an portsan na gom, mar bégan do maithir preabad an tnáb ar íst. Ag de fúra chur a dír in an déifseo, agus crúca eile a chur is bháin. Agus bhí an choleach bhí ardéis ag doch síos an tómarúg sé ar stuaicide. Ní raibh an umsa ach an déie sa nóid tháinig maithid i díd. Bu góbar go máthach an choleacha bhí ar gé húr chun cín, mar bhí lána haprún de bhharnigíte. Níor bhiste béidir a chur síos an sá. Be gáim cúntais ar an bhiste bhírin san lánsa, le lín mógiise, go mórmhór ó tá an saola bhí ann an uair sin imithe, as gan na chiine géine atá suasan níos a chu beagán sean daoine. Maidir leis na tithe bhí goin, le lín móige, agus go ceann tamil bhana dhéagsan, níor bhar a chéile bhídís dáta ga chéan áiteile. Bhí chuide go maisiúil seachas a chéile, agus a éilecha an thuarach. Bhí rointecha as gan éadach detra hir feid, agus ochtra hir lehead, agus a sunamach rí a cúdiaach nó fithe trigiúnta. Tá an rointe dhéanamh sa tig, bhí tresar trasna lárantaí ón bhalla ar héamh, agus sínáil ag feagarta ón de bhile. Bhí cháil leba fastí Stevenson, daoine únta. Bhí chábhaig ag doch fé lebacha agus bhí prátaí féin geann leile. Cófra mór idir an dá leba a gine na binne. Sa tá bhile an tíáil, téir na cistanach, bhíoch na daoine ar an laie nó cud an lá, déniúracha, béidir. Bhíoch cúb leis an tíáil. Ceacha ínte. Ceachar gor an aice le i seanna chorcáin. Is títhe bhíoch bó agus gábhó nó gágáin. Asol, gábhadara ceangalte de héh an áha nó bheith fuidir tí. Tíige meach muir mórán bheith gá lebach neiste sa chúine an son, nó béidir leba ar an ó lár. Bheith an dróméiste ínti sin an aice na tinne. Dúdóg de bhíb sé a bherasacha agus iad a hól. Sopsiú líon dianta de hícha. Tinne bhastú a cín roi dhearagacha go maidin.
gach múscailt an sopa chur an tine agus plubóg a bhainte an bíb. Má bheith an tena bhenaige an sop a híine haras isteach. An son, gal an dáhú dóg ag buintin timinéamach gur chosú le lún chaile leban na berte nó de bhídís láin téide. Bhíoch an cúpla madara nó tí le isteach i cosna lepan. An bhó nó na ba síos buthe san agus i gceann le fáha. An gain nó rá agus rinne cisteancha agus a bus leis an duine. Bhíoch an tasol ceangailte an déhhaile an díg os cuine na má. Agus cat am a cúpla piscínice béidir a bóla nairta. Gacha mí chaile déile gur néise tíg is fé hóna lebach neiste a bhíoch sé slíthe. Bhíoch an lebasa breis is cúpla tríg idirde ón dalamh agus í dianta daimad nó díarn. Bhíoch cuid na tithe gan éon rointere chun seomra dhéanamh ach lebach neiste a gúine an dig agus leba ó láid is a chúine eile. Tresar leis an bhalla nó leis an mín. nó mucha nó a bhíide se chu pen leba ád. Cúpla saoch éisc an achsúirtícha, agus a damsan na naine bheitthe go léir beidir go bheith fá peta uain nó ró ar fuair tí. Dochlocha agus a bhartéal clé a bhíoch na tithe san dianta, agus gan mór placht ar a lánacha mar a bhíoch deuló agus láb ga chéúnta. Luchaid nó geitidí an dín, agus scrahín rion ráir fé sin. Ní bheith an dín go holc dá licioch na cercadar, ach ní mar sinna bhíoch a chólua agus a bheith an luchaid ag tégan, agus piestaí teachtam, ní cemátach ferguna na cerca as, ach iad á scríba agus ag déanamh neadam. Bhíoch a brean istíg an sun, agus binéan brean ná ribhrógháin, mar bhíoch an numcha de bhíanach an túgiam. Bhíoch Paul chofad isteachtaíanta chu, go míoch na cerca i ddíarigh ó banána dithe, mar ní go an cearc chlúas do leach an bhíg, nó de bhuileach an goraí. Agach té sáin hatta nó capín dí í na ggéirseacha, an uaiste na tithe go mion minic. Waiteach na hóga leis an díon, a bhídís ag sír ghorog na nead. Níor bhealacht a bheith éanacha ficlá, mar bheith géisteach le bet fan tí, a míoch a gáidíg ceangata dá chéile ag trid na nómh le chéile. Na tithe maithe bhígain, bhíoch óna dóíag de ruthe ar leheadúnta, agus óna fithe go cúig fihead ar feid. Bhíoch cupard agus stresar trasna, dán seomra dhéanamh taobh híostóibh do chud an díg, agus gháil leba chneiste taobh híostóibh sun, gháil leba áda chneiste. Béidir go meach na mucha sa chiistin sna tithe seo, ach ní raibh cróíomh a modóibh. Bhíoch an díon céanna ar a sun agus ar na tithe bega. Ché gur món lámh a gginach na cerca ar na tithe bega ná ora, leis na tithe bega a bheith íseo.